Hey chicos, hoy vamos a jugar a un juego de solo tornados. Os dejo con Marcelo. Marcelo, preséntate, por favor. Hola, soy Marcelo. Voy a ser el compañero de Inar por mucho tiempo, quizás de por vida. Entonces, vamos a estar jugando aquí al Solo Tornados. Muchos ya lo conocen. Es un juego que tienes que estar, pues, cazando tornados, cazando o sobreviviendo a los tornados. Si un tornado te atrapa no pasa nada, solo te caes al suelo así, caes de pies y pues sigues. Voy a elegir un Dominator 3. Chicos, si sois principiantes, yo os recomiendo el Dominator 3, aunque no se ve tanto porque no tenemos tanto wifi. Pero es negro, ¿eh? Es negro el coche. No. Sí. Sí, es negro, solo que como se... Bro, Marcelo, tenemos 4 líneas de Wi-Fi. Casi las 5. Tenemos 3 ahora. No, ahora tenemos 4. No, es negro, solo que no va bien. O sea, si va bien, no digo que sea como un mal wifi, pero va... Entonces, yo os recomiendo los Dominators. ¡Oh, lo voy a tornado! Inar, mira ese tornado. Vete a comprarlo. No, comprarlo. Es que... Mira, primera persona. Uf, rayos. Pero si eso es un... Inar, tú decides, ¿vamos a por ese tornado, sí o no? Sí, pero si ves que se acerca hacia ti, desplegamos. Desplegamos, vale. Despliega, güey, despliega. A la vez. Peligro. Uy. Y como veis, chicos, solo caemos de pies y pues no morimos. Solo morimos y nos salimos del mapa. Y el torneo. Y también se puede personalizar el... Venga, podemos configurar partículas, vale, abajo. ¿Cuál quieres, Inar? Atardecer, noche, medianoche, tiempo amanecer, mediodía, mediodía, tiempo atardecer, ¿cuál? A que tú quieras. Esta. Clima. Lluvia intensa. Montañas, tormentoso, niebloso, niebla nocturna. Anime. ¿Cómo que anime? Color de nieve blanco, azul, rojo. Esto. No, rojo. ¿Rojo? Negro, no. Ahora terminado blanco. Blanco está bien. Anime, no. Yo qué sé. Día, así está bien, mediodía. Cielo, perfecto. No veo nada. Entonces, nervioso. No. Anime, color de... Vale. Bueno, chicos. ¡Hola! Sí está bien, ¿no? Pues venga. Y nada, vamos a por ese tornado. Dale a radiar para que te avisen las antenas de cuando parar. Bro, vas muy rápido. ¿Eh? Estás frenando. Estás casi en la quinta marcha. Y cuidado porque te recuerdo que los tornados se pueden salir del mapa, tú no. Casi se lo llevo un coche. Frena, loco.
Otra vez nos pilló el tornado. Y Nari, como ves, por eso no hay que hacer bobito. Vale. Nos salimos del mapa. Pues bueno, chicos, vamos a subirle un poco el volumen porque no sé. No. Bueno. Ignore. Voy a probar los Dominator Tree. A ver, tengo que generar un vehículo. Un vehículo. Seca. Bueno, mejor ya no quiero eso. Ya está. Venga. Inar, tú mandas. ¿A por qué tornado vamos? El más grande y el más gordo. Por ahora es ese. Porque es el único tornado que hay. Así que vamos a ir por ese. Que tú veas. Dirás. Se ve re guapo el coche, ¿no? Una cosa, ¿cómo es que un coche mida como más que una casa? Eso sí, el Dominator 3 es un poco más, es muy grande. Bro, si yo entro ahí parezco un muñeco de juguete. Bueno, chicos, vamos a por unas palabras Inar. A por el turna. Me choqué. Como un centro comercial puede ser más grande, una pequeña que el Dominator, carajo. ¡No! Iba a poner una sonda. ¿Qué es eso? Una sonda es como... Chicos, si me equivoco, por favor, no me hagáis hate. Una sonda es como... que mide cuánta fuerza tiene el tornado, algo así, como... No sé. Sin vientos serios, ¿ves? O sea... Y si justo está en medio del tornado, pues... no me digas que desapareció el tornado. Desapareció el tornado. O sea, Inar, spawnean y desaparecen también. ¿Sabes, no? Como en la mayoría de juegos. ¿Cómo se... Inar, ¿cómo se... activa esto? Venga, ya está ahí. Lo siento. No sé dónde hay un tornado, por favor, que... ¡Oh! Ahí se está creando uno. Ahí se está creando otro. Se están creando 3. O 1. O 2. Mira, Inar, se está creando 2. El otro se está creando por ahí. Creando por ahí. Una cosa, si son 3 me recuerda al Renault 2013. Tum, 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 tum. Sí, son 3. Me recuerda al... Chicos, vamos a... Vale, chicos, voy a decirle a Inar que se acercan 5 tornados. ¡Inar! Se están acercando 5 tornados. Chicos, espera, voy a... Ahí viene Inar. Se están acercando 5 tornados. Está desplegado ¿Pon una sonda? una sola.
Pero chico, mira, está avanzando muy rápido y se me pilla. Te metes en un costado. ¿Quieres? No, gracias. Bueno, chicos, esto... Inar. No manches. Se están acercando, se están acercando. Inar, mira, ven. Chicos, me voy a... Espera. Ah, ya vino Inar. Inar, ya se está acercando el tornado más grande. ¿Sabes cuál es? Ese. El diablo. ¡Ah! Carajo. Como estamos jugando en ordenador... No toques nada, no toques nada. No, pero pone una sonda. No, hay que... Ah, es verdad. No, ahora no se puede. Estamos desplegados y el tornado se nos está acercando, creo. Uy, uy. No, ya se pasó. Yo quiero que, o sea, que un tornado pase por encima de nuestro y que no nos... Ya sabes, ¿no, Inar? Sí. Lo que quiero. Mate. Vale. Vale. Voy a poner una sonda. Se voló. Dale rápido, porque ese tornado se parece que se acerca. No se está acercando. De sonda pesada. Ah, solo se puede poner en la carretera. No sé, no sé, solo pregunto. No, creo que tienes que tener el coche al lado. Porque el coche es la radio de base. O sea, la base del... El Dominator 3 y cosas más, ¿no? A ver si puedo ahora. ¿Pero por qué se va? Ahora, a ver si ahora puedo poner una sonda pesada. No puedo. No te montes. Por... Ahora, frénalo. Está bien así. No, y pon una sonda pesada. Chicos, estamos jugando un juego de tornados. Imagínate que ahora hay un tornado. Un coche. Por cierto, ¿cómo es? Ay, cabrón. Por poco me da un ataque del corazón. A la cebolla. Creo que estamos bien, ¿no? Estamos mal. ¡Despliega! ¡Despliega! Vale, pero no hace falta gritar. Pero si está para... Ya está. Y ahora voy a hacer yo una cosa por detrás. Me vas poniendo esa sonda, ¿ok? ¿Y por qué yo? Brr. Nos vamos a acercar un poco. Ya, pero con el coche. Brr. Bueno, pues hazlo tú. Ok.
Ah, bro, Inar, para con el teclado, para. Porfa. Terminator. Inar le dice Terminator. Terminator. Pero es Dominator. Es triple. ¿Sabes qué pasó? Me monté al coche y de repente me salí del mapa como que se glitchó. ¿Ustedes lo han visto, chicos? Sí. ¿Ves? Está moviendo la cabeza. No. ¿Cómo que no? Vale. Chicos. Vamos a por el turno. Vamos a por el más grande. Ah, claro, es que tenías ahí la sonda y la tienes que quitar para poner otra sonda. Ah, es verdad. ¡No! ¡Se han llevado un coche! ¡No! Mira, Eso es lo que me va a pasar a mí. Venga. Vamos a... Vamos a ver cuántas visitas tú. Inar. Ah, que también pueden estar fuera del mapa. ¿Y tú? Y yo... Ah, este tornado es como tornado pequeño, ¿no? Sí, sí, pero mira lo que hace. Tornado pequeño. Es pequeño, no va a ser nada. Este me gusta. Este se está dirigiendo hacia mí, así que voy a desplegar. Mira, no va a dar nada. ¿Veis que se está acercando? Chicos, se está acercando un tornado hacia nosotros. Por favor, Inar, no hagas eso. Mira, Inar va a 50 FPS. Está bajando, está subiendo, está bajando, está bajando. Estamos desplegados. Según lo despliegas, vamos a ir metiendo un acelerón. Mírame a ver si ya se ha ido el tornado. Dale a desplegar. Ya se ha ido, pero cuando estemos, cuando no nos aparezca la niebla porque si todavía está la niebla, puede ser que sea el aire, el tornado, pues nos pueda... Ya está. Yo solo le doy para adelante. Yo solo le doy para adelante y para atrás. Tú controlas lo demás. Sí, o sea, yo controlo para la derecha, para la izquierda. O si quieres controlar tú todo. No está bien así. Así me ayudas luego. Está bien así. Porque claro, luego si me dices tú que tienes que hacer algo o te tienes que ir a algún sitio a hacer algo, pues yo puedo controlar. No hagas eso. No, yo lo hago, vale. Ese se mueve. Dale a tu cuerpo alegría. Vale, ese vale, las chocamos, nos dejamos hueco en la cabeza. Venga, y nada, ahora lo controlo yo, ¿vale? Porque en un momento voy a tener que parar sí o sí para desplegar. Mira, es otro Dominator 3 con un Dominator 3. Está yendo hacia nosotros. Voy a pararme, pero no voy a darle a desplegar. Voy a ver... No, Inar, que no. Para. Viene. No viene, es la sombra. ¿Qué pasa si le das a peligro? Ah, vale. Que te muestra, creo que cuánta fuerza o cuánta... ¿A cuántos metros? No. ¿Esto qué significa? El medidor de la potencia. Entonces, justo eso salía en el tornado. Sería la potencia.
No, pero la potencia del Terminator. Ya, entonces, pero ahí salía la potencia Del tornado. del tornado. Ah, una cosa. Creo que somos bobitos. Creo que esto, mira, ¿ves? Creo que esto es... 2 metros. No, esto creo que es una sonda. Sí, pues por eso. Sí. ¿Cómo le has dado antes para modificar ¿Modificar qué? todo eso? Mira, dale a lo de mostrar barra de letra, Sí, sí. radar, Ah, vale, mira, una cosa. el F Una 30. ¿Sabes que F0, o sea, esto no le hacemos? El F es como fuerza, 0. La fuerza 0 es como hasta 65, la fuerza 1 hasta 110 de potencia, F2, o sea, fuerza 2, hasta 135 de potencia. Y si le das a radar, mejor, ¿no? Porque te va a poner la sonda del coche. F3, o sea, fuerza 3. No hagas nada, no hagas nada. Mejor así, ¿no? No, nada. No, eso no. Y nada, por favor, dale a salida del radar. No, tú, Marcelo, es que... Bueno, haz lo que tú quieras ahora mismo. Nada, no. Tú ve controlando lo que quieras porque yo voy a ir al baño. ¿Vale? Venga, chicos, Chicos, os dejo aquí, ¿vale? Con Inar, el youtuber. tú también eres youtuber, te recuerdo. Yo no. ¿Sí? Este canal es tuyo y mío. Lo ¿Yo también? Sí, Gracias. lo compartimos. Porque eres miembro. Bueno, como veis, vamos a verlo en primera persona, ¿ok? Y mira, es un Ford, una marca coche. Esto es una furgoneta para parecer, para mi parecer, esto parece una furgoneta. Es una furgoneta 4 plazas. Como veis, ahora vamos por un tornado que está loco. Vamos a poner acá una sombra, iluminar el vehículo porque nos ayuda. We need to read. Queremos poner una, pero no nos deja. ¿Cómo lo podemos hacer? Actividad más de 200 sonda aplicaciones. Ya vine, chicos. ¿Qué pasó? ¿Qué has escrito? Yo nada, ha sido porque estaba reportando a los demás jugadores. Ah, de llamadas, ¿no? De ahí puedes reportar y todo. Ya. Bueno chicos, me dejo otra vez con Marcelo jugando. Pero mientras voy a listar unas cositas para el siguiente vídeo. Venga.
Perdón, chicos. Vamos a... Aunque está desplegado. Vamos a buscar un tornado. ¿Querías cazar el tornado? O... Venga, que tú puedes. Que tú puedes, venga. Venga, que tú puedes. Venga. Hola, ¿ves? Chicos, eso no es del juego, es de la vida real. No sé qué están haciendo en la calle, pero no sé por qué. Imagínate que en realidad sí estaba viendo un tornado. Mira las llantas de este coche, de este cochazo. Cochazo. Mira, derrapado, así. Se ha borrado el tornado. Para nosotros vamos grabando 26 minutos. Para ustedes será creo que otro tiempo porque no sé, creo que vamos a cortar unas partes, no sé. Todo depende de Inar, que es el que edita. Pero dice que también es mi canal. Es un muy buen amigo. Y por eso se tienen que suscribir. Bueno. Ese sonido es el teclado. Inar se ha ido a hacer unas cosas. Y ya ha vuelto. Chicos, se acercan 2 tornados. Chicos, espera, voy a dejar a FK un poco. Chicos, pues... Inar está hablando con su hermana, no sé. Ya está. Ya está. Es que estaba preparando cosas para el siguiente vídeo. Ah. ¿Nicole va a estar? Puede. Chicos, ¿ya saben quién es Nicole? ¿O no? Lo explico. Nicole es la hermana de Inar. Que... Pues... que no sé. Que quizás va a grabar con nosotros. ¡Ay! La cámara. Perdón, no lo podemos grabar desde ahí. Vamos. Bueno, vamos a... ¿Cómo hagas un grito te echo de la habitación a patadas? No metes a patadas el momento que corta. Nunca más, pero ni solo ni a la calle, ni a su casa, ni a centro. Vete. Que no, si no vamos a tener... Y chicos, por aquí hay un tornado pequeño. No le estoy dando a nada, pero creo que es el tornado que nos está controlando. Mira, un tornadito pequeño, qué guay. Nos quedamos FK por aquí, qué guachi. Qué guachi. Qué guachi que nos coma un tornado, ¿no?
No, Inar, nos está trayendo el tornado. No. Parecía pequeño, pero... No. Pero, ¿cuánta fuerza tiene eso? Vale, peligro. Voy a ver cuánta fuerza tiene este. Estamos lejísimos. Es muy flaco el tornado, o sea, es muy pequeño. Bro, no aparece. Es muy pequeño. Pero aún así nos controla, o sea... Le voy a dar a desplegar o algo así. Porque... ¡Hola! ¿Qué fuerza tiene el tornado este? Pero, ¿cuánta fuerza? Dale para adelante, a ver si se puede sacar el que del bug. No, o sea, a ver, me está... No es bug, es el tornado. Sí, pero es que si te quedas así, te vas a quedar así todo el día. Ya está. Ay, por fin salí del tornado. Sí, pues ahora sabes que... Una cosa, ¿cómo es que nos lleva un coche que se acaba de caer por ahí, y este tornado ni nos puede... Imaginar? ¿Es mi imaginación? ¿O ha traído el coche desde la otra punta hasta ahí? Imaginar, ya llevamos 31 minutos grabando. ¿Seguimos? ¿Hasta cuánto? 40 y algo. No sé. 49. No, 39. 41. Vale. Bueno, chicos. No sé qué decir. Vamos a por los tornados más grandes. El tip 2. El tip 1 black. Tip 2. No, porque eso es un poco malo. Yo creo. ¡Malo! Chicos, ¿le pueden explicar a Inar que este coche es el más como... en la vida real existen muchos, o sea, y ha sobrevivido a todos, ha sobrevivido hasta este, Hasta el F5. hasta el EF5. Mira, No. solo, sí, te lo juro, Bueno, sí. además, eso tiene sonda. Mejor. Mira, o sea, si no desplegas, pues claro que va a pasar eso. Mira, lo voy a dejar. Como Marcelo es muy inteligente, no lo ha desplegado y nos vamos a morir. Solo que sea un poco de ruido. No, claro, es que si estás acelerando... Bueno, nos vamos a quedar en el dibujo. Ah, Y justo desaparece el tornado. ¡Hala! montate en el coche, a ver. No sé. Avisa de que hay un F4. ¿Es F4? A ver, da las escalas porque... Tiene 125. 125. 120. Es F1 hasta F2. No. Es... ¿Qué? Tiene 125, o sea... Es de- F... de- no, de es... aquí. No. Es... F2. Tú marca F2 en llamadas. F2. Vale. Tornado. No, pero dale a tornado. No, Ah, pues, General, sonda, tornado, reportar F4. ¿Qué pasa si reporto F5 y... Nada, que no me hacen ni caso.
Solo es un mensajito así y pues bueno. Bueno. Te muestro unos vídeos, unos edits de esto. Te muestro unos edits de esto. De estos coches. Para que veas cuánto duran. Ponemos edit. Sí. Bueno chicos, Bueno chicos, hasta la próxima. No, hasta la próxima no, chicos, era broma. Entonces, chicos, vamos a hacer como, vamos a ver cómo estos coches son muy fuertes. Este coche en la vida real es muy fuerte y con el otro también. Si queréis vamos a ver unos edits en YouTube. Bueno, vamos. Hasta luego. Chao. Dominator 3.